Агын тойрогой нютагуудаар эдэ үдэрнүүдтэ Сагаалганай найр нааданууд үргэлжэлһөөр. Холо ойро һууһан моринжолтон тоонтоёо бусажа, һайндэрэй тоглолто табина. Амитхашын 1966, 1978, 1990 оной моринжолтон тайзан дээрэ гараба. Манай концерт 18 номертэй. Тэрээн соомнай дуунуудшье бии, хатарнуудшье бии, сценкэнүүд. Тиигээд гоёхон концерт болохо гэжэ найданабди. Олон сагта бэлдээбди. Тиигээд нютагайхидаа тон Сагаалганаар амаршалжа, тон иигээд үгынгөө һайханиие хэлэжэ, дуугаа барижа, иигээд Амитхашынгаа арад зониие хүхеэхэ гэжэ суглараад байнабди. Айлнуудынь, залуу хүргүүднай булта жааханхин хүүгэдөө булта дэгэлтэйнүүд байна гэжэ харахаар байна. Гурба-дүрбэн хүүгэдөө бултань дэгэлээ оёолоо, дэгэлжэ ябана, аймшагтай һайхан концерт хаража. Уулиһан гэлдэр омогой Баярай Туяна, «Шагдар хүбүүтэй». Тоглолтодо сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадаһан сэрэгшэд оролсоо. Баатаршалга гаргаһан Далай Дашабалдановта «Эрэлхэг зоригой хоёрдохи шатын» медаль барюулагдаа. Хүсэнэбди, баяртай, элүүр энхэ ерээ хадаа, тиигээд түргөөр лэ һайн боложо, бүхы һанаһан хэрэг Далайн бүтэг. Сагаалганнай мартын 5-да ехэ далгын уншалгаар түгэсэхэ юм. Энэ хугасаа соо нютаг һууринуудаар найр наадан үргэлжэлжэл байха. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.